Аиашаз, аԥенџьыр уанахәаԥшуа, иԥшьоу анцәа иан лхаҿсахьа анубаалоит. Аԥшәмацәа изларҳәо ала, аԥхьатәи амш азы асахьа ҭыхызшәа иҟан, анаҩс маҷ-маҷ иԥсыҽхеит. Фото его, как фото было, есть, вот такой видели. Своим братцем, разноцветный, это же, шляпку, всё было точно как фото. На колени стоял, да, молился, что делать, не знал ничего, откуда я мог это объяснять. А так, дома всегда верующими. Қьецбаиа рҭаацәараҿы иԥшьоу анцәа иан лхаҿсахьа цәырҵит ҳәа заҳаз ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго зегьы уи илашьапкырц азы ақыҭа иаҭаауа иалагеит. Хымш иалагӡан арахь иааиз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Амҽыша ахәылбыҽха ирбеит, ашәахьаҽны ҭел иасит, аха сара агәра сымгаӡеит. Иахьа санааигьы схамлаӡеит ашьжьымҭанҵәҟьагьы. Аха ателефон аан иансдырба, абри изакәи, ахәыҷқәа иҭырхыма, изакәтәу, ирыларҵо закәтәу, егьи игәасҭап сҳәан, сахьааиз, ари напыла иҭухуа усӡам, изакәугьы жәбоит, иара ахаҭа шәахьахәаԥшуа, иара асаркьа ахаҭа заҟаџьара частны иамоу жәбоит, хыџьара неиԥшьны иҟаҵоуп, агәҭатәи аҟны акәын сара санааи иахьа иахьыҟаз. Зны-зынла хәыҷык ицоит, зны-зынла иааиуеит. Егьыс ауаа рацәаҩуп иацы, иахьа ашьжьымҭан абра санааи, амашьына аргыларҭа аҟаӡамызт. Шьапыла амнахь ҵаҟа иргыланы ҳхалан ҳахәаԥшит. Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан иҳәоит, ас еиԥш иҟоу ацәырҵрақәа Аԥсны изныкымкәа ишыҟалахьоу. Иԥхьаӡоуп лара иԥшьоу анцәа иан Аԥсны дахылаԥшуеит ҳәа. Ари ацәырҵра џьашьатәым, иҳәеит Абба Сариан. Ари алагьы убаратәы иҟоуп, ицқьаӡоу анцәа дзыхшаз, лара ла ишылтәу Аԥсны. Лара ара лҵаа иаҳбахьеит, Бзыԥҭа, Анакапиа, ара хынтә, ԥшьынтә лара иаҳлырбахьеит, лара, ари лара аҭыԥ ла ишылтәу. Ари иалалхыз. Ари џьоукы-џьоукы ажәларқәагьы ирҳәоит, ҳа иаҳтәуп аха абри иара уажәы иҟалаз, абри алагьы убаратәы иҟоу, ари ҳара, абри Аԥсны иаҳа иалхны ишлымоу лара. Даараӡа ирацәаны иҳақәиҭу ҳазшаз, иаҳирбоит иара ҳзишаз, иара иџьашьатәқәа, иара илԥха ҳауратәы, иара ҳара шаҟа ихаҳҵо ала, иара ҳрыцҳашьаны иаҳирбоит, иара илԥха ҳаиҭоит. Иԥшьоу анцәа иан илашьапкырц азы арахь иааиуаз ауааԥсыра ирҳәон, уи лсахьа ацәырҵра дара рзы џьашьахәык ишаҩызахаз. Иахьада абри рымбаҵәҟьазар, иаша иџьоушьаран иҟоуп акәымзар, асҵәҟьа иара асахьа абри нас иубо, издырам, џьашьахәуп, џьашьахәуп. Это же чудо. Я удивилась, когда сказали, и мне интересно стало. Раз такое случается, дай Бог, чтоб всем это на радость пришло. Иуадаҩуп аилкаара ас еиԥш иҟоу ацәырҵрақәа зыхҟьо, насгьы уи анаҩс иахьцәырҵуа иарбан ҭыԥу, иарбан аамҭоу. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.